Deskonfia funsionáriu alfándega iha fronteira Dukur hodi kauza ba sasán ilegál tama mai rai-laran. Deputada bankada CNRT, Carminda Carlota, levanta asuntu ne'e iha plenária segunda-feira ne'e katak kareta haat mak tama mai fronteira Salele tula sasán ilegál. Liga ho kazu ne'e, parte seguransa munisípiu Covalima halo ona investigasaun ba sasán hirak ne'ebé tama ona no deteta katak sasán hirak ne'e ilegál, ne'ebé kontrabandu asidente nian, hanesan bebidas alkohol, plástiku no seluk tan. Entretantu, sasán iha kareta rua seluk livre tanba la iha evidénsia forte. Suai, iha ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Administradór Munisípiu Covalima, Imigrasaun Covalima, Komandante PNTL Covalima, ho CCI Covalima, halo pasar à vista ba kareta haat ne'ebé tama liuhusi fronteira Salele. Rezultadu husi inspesaun ne'e, kareta rua ekipa konjunta deteta sasán ilegál no kontrabandu ambiente nian, hanesan plástiku, bebidas no seluk tan. Entretantu, kareta rua seluk livre tanba la iha evidénsia. Sasán hirak ne'e entrega ona ba polísia hodi halo investigasaun kle'an. Ha'u-nia preokupasaun mak oinsá kareta rua ne'e bele liu, lori sasán ne'e liu, ilegál hirak ne'e tama to'o Suai vila. Será que ita-nia alfándega sira la halo pasar à vista veíkulu ne'e? Ou ita-nia alfándega la iha? Ha'u hanoin presiza investigasaun ida ke kle'an ba kazu ne'e, atu nune'e bele injustisa ba povu mukit sira ne'ebé durante ne'e sosa minerais ilegál i depois kapturasaun husi alfándega. Tanba ne'e, nia husu lei tenke implementa ho justu no rigór ba sidadaun hotu, inklui ba funsionáriu ba alfándega ne'ebé komete irregularidade, hodi fó livre ba kareta ne'ebé tula sasán ilegál hakat tama liu mai Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.